Howraghat Sangtimili pathu aklam along ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon pen katalon pon thekji aphan chesik chedang pon tanglo. Jutang henlo khei arje, kachingrum henlo khei ale pu athepi en ponsi Howraghat Karbi Culture Society Zonal Committee ahin pen patirpi ponsi Sangtimili pathu aklam along ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon pen katalon ponji aphan pura Howraghat Karbi Culture Society Zonal Committee lapen Tirikam Amei lapen jutang kachinghon abangphu abangphi atum dode sangse pen sai amo keklem kedam non an 80% an ketang angthek thek ponlong. Bangso ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingthir-et pen katalon pon thekji aphan pini Tirikam Amei lapen Sanchom Amei do-an atum pen chethan chimung mei ingni pon. Lapen botor bokan mesen pen katalon dun longji aphan Karbi Aron Barim pen vurmatha ponsi maro mate hongjai anujok sitame Tirikam Amei phu Bapuram Tokbi arideng pen som ponlo. Bangso along chunbang Gulap Kro pensi cherap dun. Lapen Tirikam Amei, Amei phu Bapuram Tokbi lapen chunbang Gulap Kro atum ahin pen asanchon tin pen kevang abangphu abangphi atum aphan amena Karbi pindeng sumpot pen kevang ponji aphan choningri padopon. Lapen Howraghat Karbi Culture Society angkang kedo-an jutang kachinghon Karbi rong asar pen chenglok sarpi sarpo aklimangphar riso ejang kedo-an atum ta nangchetodun pen alir alon nangkepidunji aphan choningri pon. News Desk Report, Public News 24/7, Karbi Anglong. Ingdeng 32 Havar Riso Nimso Rong Aje dak Sangtimili pathu aklam Howraghat along pado ponji non laso achiklo niphai 10 pen 13 an. Laso apharman nelitum Tirikam Amei ahin pen, mate Tirikam Amei klembangphu bangphi atum pen pini chethan chimum si amei sitame ingni-et-etlo. Lapen nelitum la botor bokan me-et mephunji aphan sitame vur sitame chemathalo, akan ta par-eprak. Lasi botor bokan sitame nangmedut senji pusi ning thelo. Lapen thu non het nelitum la maro along-e, mate anujok along-e sitame kesom ajaimek sitame en-etlo. Lasi lalo nelitum laso arni, niphli arni apharman nelitum unit 3 pen bang 20, 21 unit nangchetongdunji dak. Pi an chepate bangphu bangphi sitame dak kedoji, lasi kedo kethak apharman sitame nelitum kimrang bomlo, isi kemesen avarsai kipi thekji aphan, lapen te kangthirjir kecho kejun kipi thekji aphan sitame nelitum dode sangse pen klembom dambomlo. Lasi lalo, lasi kadokave Howraghat arat, Okreng arat, kadokave arat sitame laso arni, niphli arni nangchetodun pusi ning thelo. Odo nelitum non chesik bomlo, dak selfie point si kemesen sitame nelitum selam ponji. Si kaprek kaprek sitame non nelitum penap pen kechengji aphan chingki chethan-etlo. Lasi mo non kepangdakdetlo mo halaso arni nangtum vang pen theklong. Mama si phapon. Nelitum la kejutsi arni Lunkan Amalin arni abangke nelitum kachopha do, Lunsepi Rubina Kropi, lapen Omphu Tokbipi, lapen Sarmon Kro, Bisnu Teron, alanglitum vang pen nelitum aphan alir alon nangpidunji, lasi kadokave arat sitame nangchetodun pen ning nangparongdunpo pusi ning thelo.